Haimena je tingchua ma i, zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum de lei. I Awang Riam ne namai keramkeu, hezie sena tingkum 2023, rimai Good Friday tingchua, kedeirei gu ma nsa Zeme kuâ gene, haimena hangge paulia gai dei ra de lei. Kedeirei ge kelak ime ruagene du mina hang kereume kelak ilangme, henai kum tingkum kum 2023 ge kelang gaibe ze anui haimena chi gai ra hangge, tingtie ga Elon Musk zene kedeirei ge kelak ilangbe peu chang ze bam de lei. Zai du Elon Musk za henai kum tingkum kum 2023 ga kedeirei ge kelak ibe ruage du pakenabe ge ngkeu di de lei ze acheu de lei. Zai chuna kedeirei ge kelak ilangbe peu zi zene Bernard Arnault benai peki baume lei ze acheu de lei. Zai pakenabe ge Elon Musk, zai Elon Musk dage kechak rangkâng chuna bam ze 180 billion dollar la lei ze acheu de lei. Zai pakechumbe ge Jeff Bezos, Jeff Bezos dage kechak rangkâng chuna bambe 114 billion dollar la lei ze acheu de lei. Zaine pa medaibe ge Larry Ellison, Larry Ellison dage kechak rangkâng chuna bambe 107 billion dollar la lei ze acheu de lei. Zaine pa mengeube ge Warren Buffett, Warren Buffett dage kechak rangkâng chuna bambe 106 billion dollar lamui. Zaine pa seruk ge Bill Gates, Bill Gates dage chuna kechak rangkâng bambe 104 billion dollar lamui. Zaine pa senabe ge Michael Bloomberg, Michael Bloomberg dage chuna kechak rangkâng bambe 94.5 billion dollar la lei ze acheu. Zaine pa tesetbe ge Carlos Slim Helú benai peki baume, Carlos Slim Helú benai peki baume dage kechak rangkâng chuna bambe 93 billion dollar la lei ze acheu. Zaine pa sekuibe ge Indiaram kedei mpeu Mukesh Ambani be dage kechak rangkâng bambe 83.4 billion dollar la lei ze acheu. Zai pakereube ge Steve Ballmer, Steve Ballmer dage chuna kechak rangkâng bambe 80.7 billion dollar la lei ze acheu de lei. Zaine North East State Tripura ge chuna ting ge kebak kanrabe heraret swine flu ze nto desang dibe ziegene makdabe state zai country ramme gene kebak teiwang ze zua ra hangge lun ta gu de lei ze Animal Tripura Resources Development Department, ARDD Minister Sudhangshu Das ne sa lei. Zai ARDD Minister Sudhangshu Das ne sa ze Tripura State ge makdabe state zai country gene kebak teiwang ze zua ra hangge lun ta rabe sie hingde kai nibe chang ge ban tew ne ra hangge kai nibe chang ge du state makdabe gene kai kebak teiwang ze zua lei zai pe sie hingde ze tewpang lei dizai na penui peireige strict action kesabe pei gu lei ze kacheu de lei. Zai nzenai keramkeu zie seruk tingkum 2023, bamai ge Indiaram New Delhi Rashtrapati Bhavan ge Indiaram gu President Droupadi Murmu ne henai kum tingkum kum 2023, mata i metewme hangge Padma Shri Award ze pei gai de lei ze acheu de lei. Zaine henai kum tingkum kum 2023 mata i metewme hangge Padma Shri Award Indiaram gu President Droupadi Murmu ne pei gaibe ge ruage du North East State gene mina hang serukme hangge henai kum tingkum kum 2023 Padma Shri Award ze pei gai de lei ze kacheu lei. Zai henai kum tingkum kum 2023 Padma Shri Award peibe ge Nagaland State gene mina hangkat Mao Subong kacheube peu ze du Padma Shri Award henai kum tingkum kum 2023 gu pei gai de lei ze acheu de lei. Zai Mao Subong kacheube peu ze Nagaland State gene Naga band ruage du be zi tat kaksangbe peu zai folk fusion artist kau lei ze acheu de lei. Zai Mao Subong ne ziemmename chiam chilakbe music instrument nriapum ne chiampat kai de lei ze kacheu de lei, bamhum kacheube ze. Zai Manipur Ukhrul District ge tattibe keramkeu hezie kechum tingkum 2023 mai ge bomb puakpat ze mina hang mengeume kahezambe lam gene MNPF, Manipur Naga People Front kau mina hangchumme je nîm de lei ze acheu lei. Zai chi MNPF, Manipur Naga People Front mina hangchum nîmbe ruage mpuimi mina hangna pepui benai pe na heleumpui je nîm lei ze acheu de lei, zai penai ze Women Over Ground Workers kau lei ze acheu de lei. Zai chipau ruage pepeu ze du nîm de lei ze sa lei. Zaine chige policeme ne penui je nîm lu ze mâ neu ze kakematbe hige mpuimi mina hangna pepui benai pe na ne rangchi chiak kai ze penai ze MNPF hangge mata tew ku lei, over ground workers kau lei ze kacheu de lei. Zai chige pepeu za MNPF gu self style finance secretary kau lei ze sa lei. Zai Indiaram centreme ne ’nzenai keramkeu zie 6 tingkum 2023 bamai ge Naga sipaîbe bau kechumme bau ze Indiaram government sipaîme ne operation tew ma ra zai ngau lu se du kam mak rabe ceasefire tingkum kum kat hangge kai ’ndu gai kakdai de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram centre governmentme ne tingkum kum kat hangge Naga sipaîbe bau kechumme bau ze ceasefire kai ’ndu gai kakdaime ze National Socialist Council of Nagaland, NK-NSCN-NK, zai National Socialist Council of Nagaland Reformation, NSCN-R, zai National Socialist Council of Nagaland, K Kanggo, NSCN-K Kanggo lei ze kacheu lei. Zai Indiaram gu Ministry of Home Affairs, MHAme ne Naga sipaîbe bau kechumme bau ze tingkum kum kat hangge ceasefire kai ’ndu gaibe ruage du NSCN-NK benai NSCN-Rme ze keramkeu hezie 28 tingkum 2023 gene wang dai rabe keramkeu hezie 27 tingkum 2024 riâ lei ze kacheu de lei. Zaine NSCN-K Kanggome bau ze keramkeu hezie 18 tingkum 2023 gene wang dai rabe keramkeu hezie 17 tingkum 2024 riâ lei ze sa lei. Zaine Manipur Churachandpur Policeme je Additional Superintendent of Police ne ngau lu ze Manipur Churachandpur District Kongpui kelo ge search and operation tewbe gene Myanmar nationalme mina hang 23 je Kongpui kelo Churachandpur District gene nîm de lei ze sa lei. Zaine chige Churachandpur Policeme ne Myanmar nationalme mina hang 23 je nîmbe ruage ze ’mpeumi mina hang seruk zai ’mpuimi mina hang 10 lei ze cheu, zai henapoineme mina hang sena zai chipau ruage rehang napoine mina hang mengeu zai ’mpuimi napoine mina hang na lei ze kacheu lei. Zaine Indiaram gu President Droupadi Murmu ’nzenai keramkeu hezie 6 tingkum 2023 bamai ge North East State Assam ge hezie kechumne hangge ’mbeikeu chang gai ze la lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram gu President Droupadi Murmu ne North East State Assam ge hezie kechumne hangge ’mbeikeu gaibe ge Assam ge heturambe ki dilangbe Gauhati High Court tingkum kum 75 pungchang dibe Platinum Jubilee Celebration kahengibe ge du bam gai gu lei ze sa lei. Zaine chige Indiaram gu President Droupadi Murmu General Field Helipad, Bokakhat, Golaghat District, Assam ge wangkeu chang gaibe ge Assam gu Governor Gulab Chand Kataria benai Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma zai Cabinet Ministerme ramme ne ngau hedau gai de lei ze sa lei. Zai India kedei ge ’nzenai keramkeu hezie 6 tingkum 2023 bamai kunta ka 24 lung gene COVID-19 herarit nîmpe kakedaime mina 5,335me je nîmpe kakedai de lei ze acheu de lei. Zai India kedei ge COVID-19 herarit kanrabe kandatbe ze ’nzenai gene 20% za ’ntua dai de lei ze sa lei. Zaine Health Ministry gu data chai sui ze Indiaram kedei ge COVID-19 chuna herarit gene ’nra ze bamme mina 25,587me ’nra ze la lei ze sa lei. Haimena je kekiambe sam Zeme mâ ’nsa ’ngking luai lu ze chuna ria video like zai subscribe ze tew gai mak bam zaine haimena je tew gai ra hangge kiam gai ze lamui, zaine chi runne mak ze nang ’ngking luai dezaine ningnui kangme ningnui sikiname du ai Zeme mâ ’nsa ze share ’nzi rua gai ra hangge haimena je kiam gai de lei. Aigene namai keramkeu hezie 7 tingkum 2023 rimai Good Friday tingchua kedeirei gu mâ ’nsa luai gai de lei, pie gai zai ’ngking gai nime leine je tuâ de lei.